Lighter, ini ya. Yeah, horse. Little horsey. Ow! Little horse, big horse. Look. Yeah. Oh, it's moving. Look.
Gaspar y Baltasar. Where? Eso ahí, mira. Pero que corre para allá. Se ve escapar ese niño. Mira, esas son el símbolo de aquí de los otros. Esas torres. ¿El símbolo de qué? El símbolo. ¿De aquí de ellos? ¿Ahí vive? No, el símbolo de Manteca. Yo creo que llevo de 5, yo creo. Es que ese niño tenía que estar viendo para allá derecho. Está mirando derecho. Oh, shit. Mira. Y si me va a pegar. A ver, Melissa, haz tú para atrás. Melissa viene sentada. No. ¿Por qué no? No se Hazlo para atrás. El sillón para atrás. Ah, pues sí. Help to make the season bright. Mira, ya solta. Tops with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 19. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Ya acabamos. No, pues por eso me quería quedar. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 19. Although it's been
¿El túnel? Canyon. Ken Candy. Oh, Candice. Just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children are sang to hear sleigh bells in the snow. El túnel. Sí, mira. Uy, qué bonito. Mira. Ujuy. Ay. ¿Y si ya está allá? Mira cómo se ve, ¿verdad? Si le hubieran hecho así como rojo y azul, se veía así como que te... Dimensión.